Azul. Timlilit tis ṛebɛa uheggi n terbaɛt n la JSK di la Turquie tessuli s umɛadal gar-as akked terbaɛt n la Turquie umi qqaren Gaziantep, la Ligue 1, donc la première division, amɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi n la JSK yewwi-t-id d Buɛaliya di dqiqa tis 8. Deg imir, aḥric amenzu ifuk, terbeḥ-it terbaɛt la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna deg uḥric wis sin, akken kan d-kecmen, tarbaɛt n Turk tigalizi-d deg imir di dqiqa tis 48, deg imir tkemmel akkenni temlilit, ur neẓri ara ɛla kulli ḥal amek i d-tella akkit, ttfaṣil ad ten-id-nawi mbeɛd. Donc d yiwet temlilit isi ad tfak aheggi-ines la JSK dihina di la Turquie. Rebɛa temliliyin i texdem, akken teẓram, texdem contre Turgutlu, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, terbaɛt n Turk, sin ɣer-s telɛeb akked terbaɛt Lmuḥerreq, tmurt Lbeḥrayn, texdem yid-s match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Sin ɣer-s terbeḥ timlilit Al-Daïd, tlata yiswiyen ɣer yiwen, yiwet terbaɛt les Émirats Arabes Unis. Timlilit akkin akked Gaziantep FK, tmurt n Turk, texdem yid-s ihi match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. C'est un bilan équilibré, nezmer ad t-id-nini akka, ur nezmir ara tura ad d-nini amek i yuraren deg uḥric-agi wis sin, imi la communication n la JSK ad ɣ-id-tefk kra n les séquences, ad nwali urar amek i d-illa. D acu kan, nezmer ad d-nawi au moins ismawen n wid i d-yekkan di temlilit-akini. Bien sûr, tarbaɛt i d-ikecmen d takini, le 11 entrants, gar-asen donc yella Merbaḥ, Neccaṭ, Mɛemmri, Muqeddem, Madani, Ṣar, Kanuti, Cekkal, Buɛaliya, Laḥmari akked Buwaliya. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Mazal ur d-yeffiɣ ara les remplaçants anwa i d-yellan mbeɛd deg uḥric wis sin. Dès que ad d-ffɣen, bien sûr, ad d-nawi deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen, ad d-nawi un point de situation, ma yeffeɣ-d kra d ajdid, wayen d-yettilin dihina, ad t-id-nawi, bien sûr. Donc, voilà, ayen d-yerran kan lwelha, d akken imyuraren iwulfen tura ttikin, tzemmer ad d-nini nnefs l'équipe type yettbin-d d Merbaḥ, Neccaṭ, Mɛemmri, Muqeddem, Ṣar, Kanuti akked Cekkal. Wikini timliliyin merra i d-yellan pratiquement i kan deg-sent dès le départ n le 11. Mazal tura, balak, xas llan wid i diɣen i d-yekkan deg uḥric wis sin, kam Buɛaliya, par exemple, yekka-d i temliliyin akini, i temlilit tis snat, i temlilit tis tlata, yekka-d diɣenni comme remplaçant, yewwi-d le but, Buɛaliya. Donc, normalement, Buɛaliya diɣenni, rebɛa temliliyin yekka-d deg-sent. U Buɛaliya iban-d diɣenni d netta i le buteur n le stage akini, imi d-yewwi sin yiswiyen. Sin yiswiyen, donc, yewwi-ten-id amezwaru, yewwi-t-id contre Al Daïd akini, di dqiqa, timlilit tis tlata i d-yellan, dqiqa tis 90 plus 2. Ass-agi diɣenni yewwi-d iswi nniḍen, donc d netta i le meilleur buteur n la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad nwali taswiɛt d acu ara d-yeffɣen, anwa i d ismawen les remplaçants i d-yekkan. Ayɣer diɣenni deg uḥric wis sin ur turar ara mliḥ par rapport ar temlilit iɛeddan, imi le résultat, voilà, hein, égalisent les Turcs, donc, d acu yeḍran, Ad nwali ayakini, bien sûr, i l'émission ara d-nexdem, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9-yakini, sauf imprévu, ad d-nawi akk ttfaṣil n temlilit-akini i d-yellan dihina di uraren, justement, le match, finalement, uraren-t di complexe sportif n Galatasaray. Donc, iwumi qqaren le Flora Metin Oktay Facilité. Akken i s-qqaren. Donc, dihina di Turk, c'est un très bon stade. Enfin, ur neẓri ma le stade neɣ ma le grand terrain neɣ mazal ur d-iban ara, mi ad nini kan di le complexe-akini sportif de Galatasaray, yettwassen, bien sûr, la Ligue européenne, et cetera, nsell-is s waṭas, c'est un grand club, bien sûr. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, tarbaɛt n la JSK tfuk leqdic-is, tfuk stage-ines wis tlata, ad d-tuɣal, bien sûr, ma yebɣa Rebbi, azekka ara d-tuɣal, dernier match, turar-it tameddit-akini, donc azekka, d'ailleurs, rzan ar yiwen n l'hôtel i d-yezgan rrif l'aéroport, yesɛa même isem l'aéroport, donc heggan-d iman-nsen, heggan-d lqecc-nsen bac ad d-uɣalen, ad d-awḍen azekka. Donc, umbeɛd, mebla ccek ad awin kra n wussan n rraḥa ar imawlan-nsen, les joueurs, bien sûr, akked le staff technique, wid yeddan akk ar dihin. Umbeɛd, syenna, voilà, ad d-uɣalen, ad heggin i wass n 21 Tilɣuɣa, dɣa ass n 21 september, d ass amenzu n Tilɣuɣa, gar-asen tarbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, un classico, ur neẓri anda ara t-uraren, ma yella t-uraren dakini deg unnar umenzu n novembre, neɣ deg unnar akini Ḥusin Ayt Ḥmed ajdid, mazal ad d-ibin, s yar yimir ad d-ibin, bien sûr. D acu kan, yella-d, yebda uheggi, imahat ad uraren dihina. D acu kan, Lmuludya n Lezzayer yezmer lḥal, le match il va être reporté, xaṭer Lmuludya tessiki di les compétitions africaines. Donc, le match ad tebdu dihina la JSK, imahat ad yili gar-as akked terbaɛt n Uqbu. Dakini di Tizi Uzzu, ama dihina, ama da, l'essentiel, nebɣa ad nwali du beau football, et bien sûr, que le meilleur émerge, que le meilleur l'emporte. Voilà d acu ad d-nini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-nuɣal ɣef 9, ad d-nawi ttfaṣil, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid di terbaɛt n la JSK. Ma tefka ttfaṣil, anwi les remplaçants, et cetera, et cetera. Ad d-nawi, ad nẓer comment ça s'est passé à travers la lecture kan, le match akini, amek i d-yella, nniɣ-awen di dqiqa tis 48 i d-égaliser terbaɛt akini la Turquie. Ayɣer? Acu i d-yeḍra wayakini? Lweqt ideg imahat neḍmeɛ la JSK ara ikemmlen ad d-ternu iswiyen nniḍen, finalement ulac acu i d-yellan. Est-ce que il y a eu des remplaçants dès le début de la deuxième mi-temps? Amek i d-yeḍra, ur neẓri ara. Donc, ad nwali d acu, u diɣenni nniɣ-awen-id kullec bac ad iẓer yiwen d acu, qu'est-ce qui s'est passé dihina akkit pendant le stage akini. Imi ara d-uɣalen, imahat, nniɣ-d, imahat, asleɣmay Ɛebdelḥaq Ben Cixa, yezmer lḥal ad yexdem une conférence de presse anda ad d-ibeggen akkit d acu yellan, amek i iɛedda le stage, d acu i d lɛali deg-s, d acu i diri, d acu i d-tewwi zzyada terbaɛt n la JSK. Voilà, ihi tuɣal-d, ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK, tewwi-d sebɛa les buts, i les quatre matchs akini, wwin-as-id rebɛa les buts. Voilà, les buts yewwi-ten-id Rrǧem di dqiqa tis 57, neɣ bla ma nedder-d les horaires, iwqet, Rǧem akked Axrib di temlilit tamezwarut, Laḥmari yewwi-d iswi i temlilit tis snat, Berkan, Boualia akked Boualia wwin-d tlata yiswiyen di temlilit tis tlata, Boualia yewwi-d yiwen yiswi di temlilit tis rebɛa. Voilà, ihi, d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini ɣef temlilit-akini. Bien sûr, qqimet-d dima ar Kabylie News Télévision, kul ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Ur ttut ara, ɣef 9 d asawen ad d-tili tedwilt, anda il y aura, en plus du sport, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i f ara d-nawi, ladɣa ɣef tbexsisin, imi tibexsisin quccent, bdant ttquccunt, u tameɣra n tbexsisin, dihina, di tameɣra n tbexsisin, di, amek i s-qqaren, di Lemṣella, tessuli ass-akini, normalement, tfuk ass-aki, win sekneɣ kan quelques images i d-yeffɣen ass-akini di la page n Lemṣella, i d-newwi ttṣawra-kini, donc l'ambiance générale, tibexsisin, la 14e édition, la fête de la figue, di Lemṣella, yiwet taddart, tɣiwant n Yilluyen, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Voilà, ma d akini, d akini, di lmarci, marché couvert d akini i Tizi Uzzu, ɣlay lexrif, yernu ixuṣ. Ṣṣbeḥ-agi dɣa, drus akk i d-ikecmen ɣer umarci, meɛna s win yeččan yečča, ma d wayeḍ, tarbut tekkes. Tanemmirt-nwen, ar tufat.